Džarmidžan navigan. Dobro jutro vi ga narode cinego. Trenutno je pozdravljamo ja i jedna gospođa. Evo je ođen. Kao što se vidi, ladi se ka mrtac u kapelu. I miruje s mirom, niđe ne pomira. A pošje noga mi ne gine jedan prostatamol da ga popijem. Pošje noga gaženja u ribnicu. Jer više ni ribnica nije toliko topla kao što je binula. Tako da je ne bi mogla ni Ksenija Cicvarić da je prepjeva više. Jer bi morali da koriste ili urimil ili tako to te tablete. I evo, dešava se aktuelna jedna novina. A to je, ajmo svizi na Moraču. Svizi na Moraču, a mene su noge trenutno u ribnicu. Tako da evo, kao što se vidi po mojim nogama ovako išlo. Evo i ka pljevački sir bijele. Tako da dešava se sljedeće. Evo vidiš, ako vi treba dinja, jer mi smo azda zinuli dinje. Binule su dinje i pipuni. Nije binulo lubenica, jer danas vele, daj mi jednu lubenicu, bez mene osta, brate, ako nećeš. Tako da ove dinje se ođe, ja da se što pitam, kao što se ne pitam ništa. Tu bi probušio jednu rupu, jer Podgorica je cijela na podzemne ove pećine. I pećine i rijeke fino. I fino bi ja stavio fino kao što koriste ovo za naftu, što će da probijaju u Crnu Goru. I fino bi stavili ljudi da fino bi ribnica oživjela ljudi. Jer mi ćemo izgleda i nafta da ima u Crnu Goru. No mi sake da i zlato se iskopa, ako nas će to preteći. Kazni me kazni ako oči lažu. Pušti neka ti dokažu. A dinja, evo dinja, Bogu hvala ka Pamelina sisa. Evo ovako kao što se vidi ođen. Opa. Još jednom da je u grupa plan stavim. I Bogu hvala, dinje su ni toliko napredovale. Prije si ima dinje one normalne ovako to. Ali mi imamo sake, imamo po ome novome da su i te dinje porasne i kao što sam rekao, mora da su silikone stavljali u njih. Tako narode, ovo je idealno za strance koji dojdu ođen, kao što se vidi ođen. Nema sake da đavlje, jer su većina stojeka na streljački vod. I oni reču, this is wonderful country, sve koliko dokle ne ojdu do city kvarta. Tu već pjevaju mrak, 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 pa mi na oči. Od betona više srce mi skoči. Tako narode, da ko pretekne neka zbori, uz pjesmu neka rumori. I malo što više toga zelenila neće nikome falit na odmet. Eto da je Bog i tica kajem se po počki pa ona bači neđe sjeme pa izraste nečasuje drvo. Tako da, bidnite lideri u regionu, ljudi. Što više zelenila, malo te rijeke očistite, to što koristite za naftu izbušite pa ćete vidjeti koliko će ribnica da se povrne u pređašnje stanje. Tako da, that will be for it and I am going to wash my legs here and now. And au revoir for you.